Tere hommikust, head arstid! Tõesti, kevadel on palju tähtpäevi olnud ja see geenivaramu sünnipäev, 25. sünnipäev, mida me just natuke tähistasime, see vist ka mõttele, et tegelikult ju geenivaramu loomise eesmärk oli see, et need tulemused on vaja rakendada lisaks siis teadusuuringutele, mis kõik on vahepeal rahva tervise parandamiseks. Ja tegelikult on seda ju kaua oodatud, mitte ainult Eestis, vaid globaalselt. Ja kui sinna pole piisavalt kiiresti jõutud, siis see pole mitte Eestis või mujal maailmas tegemata jätmine, vaid kõik tehnoloogia areng ja andmete analüütika, tõenduse loomine, kõik see on võtnud aega. Kuid täna ma võin küll öelda, et me oleme sinna jõudmas, tegelikult juba jõudnud. Ja võib-olla tänane ettekanne minu poolt ja ka Tiina poolt siis toob selle nii-öelda praeguse hetke teadmise ka teieni. Ei pääse üle ka ümber, ikka alustaks selle statistikast, kurvast statistikast, mis on rinnavähi kohta. Ja see koormus on suur, haigestuvad noored naised, vaatamata siis hea, paremale ennetusele siiski ei õnnestu neid tulemusi paremaks saada. Ja võib-olla üks oluline ja huvitav informatsioon, mida ma siin lisaks ja mida tutvustati ühte publikatsiooni Portugalis, kui me käisime, et kui palju on tegelikult lapsorbi rinna vähitõttu, vähi haigusest kõige rohkem. Ja sellele tavaliselt ei mõelda. Me teeme igasugused, modelleerime kulutõhususanalüüsi ja kõike, aga sellele, mida toob kaasa vähisurm ühele perekonnale, ja sellel sageli pikemalt ei peatuta. Kui me vaatame, millal siis vähki avastatakse ja võtame andmed, Eesti andmed, siis me näeme, et sõeluuring algab meil alates 50. eluaastast, aga väga paljud vähijuhud diagnoositakse varem. On nüüd teada, et selleks, et sõeluuring oleks tõhus, tuleks umbes 70% vähemalt, mitte umbes vähemalt 70% siis naisi kaasata. Eesti liigub väga kenas progressis, siiski meie viimased tulemused on, et 63% naisi osaleb sõeluuringus. Paraleelselt praegu teeme mitut uuringut. Me näeme, et näiteks Rootsis, Norras on see palju kõrgem ja kindlasti on seal võimalusi seda asja paremaks teha, võib-olla koos siis personaalsema lähenemisega. Seda teame me ka, et rinnavähk on avastamisel väga erinevates staadiumites ja varases staadiumis avastatakse ainult alla poole nagu vähkidest, mis on väga oluline selleks, et need naised jääksid ellu ja siin slaidil ongi näha, et see 10 aasta suhteline vähielamus, elulemus on väga hea, kui avastatakse varases staadiumis üle 90% ja 96% on vist isegi Rootsis, Norras, nii et see on, või 98 isegi, nii et see on päris hea. Nüüd, kui me vaatame sellist projekseerime selle inimeste peale, siis me näeme, et lokaalses staadiumis vähi avastamisel on 10 aasta pärast elus 8 naist, on surnud 8 naist ja täiesti vastupidiselt tulemust me näeme, kui me vaatame hilisfaasis avastatud vähki. Üks oluline selline nagu konsensus statement või selline avaldus tuli 2020. aastal, kus siis toodi välja, et tänased sõeluuring ikkagi ei ole see, mis annaks piisavalt häid tulemusi ja vaja oleks liikuda edasi personaalsema kihitatud sõeluuringu poole, mis võimaldaks meil leida üles need naised, kellel on kõrgem risk haigestuda rinnavähki ja nendele pakkuda siis erinevate riskipõhist ennetust
ja nagu siin on näha, siis see algne eesmärk on loomulikult kõigepealt, et leida need naised üles, siis pakkuda neile personaliseeritud sõeluuringut, personaalset sekkumist, ka profilaktilist ravi, aga kaugem eesmärk on tegelikult, kuidas ikkagi vähendada nende madalate riskidega naiste sõeluuringu koormust. Ja see on praegu näiteks väga aktuaalne Rootsis, kus tänaseks on sõeluuringu alustamisega jõutud 40 eluaastani, seal kutsutakse enamus maakondades 40-aastaselt naised uuringusse ja seal on selge siht sellele, et kuidas ikkagi uute meetoditega, riskipõhise lähenemisega nii-öelda deeskaleerida seda, ehk vähendada seda sõeluuringu koormust. Seda slaidi, ma arvan, te olete kõik näinud ja mitte ükskord, sest see on nii hea lihtsalt, et ma kasutaks seda jälle. Et võib-olla tasuks üle vaatata selle, mis on siis see uus teadmus. Tegelikult te ju kõik teate seda, et juba pikka aega on kliinilises praktikas see, et osatakse üles leida kõrge riskiga geenivariandid, mis pärandavad perekonnast perekonda ja mis tõstavad rinnavähki haigestumise riski väga kõrgeks. Kuid umbes 10 aastat on räägitud sellest, et need väikesed geenivariandid, nii-öelda üksiku nukleotiidi polümorfismid summeerituna võivad anda meile ka riski infot ja olla aluseks selleks, et pakkuda kihistatud lähenemist, personaliseeritumat lähenemist siis riskide põhjal ennetuseks. Polügeenne riski skoor, milleks siis summeeritakse, see on küll natuke tinglik väljend, summeeritakse, aga see need geenivariantide põhjal on võimalik siis luua selliseid riskiskoore ja geenitestide näol aitab siis see täpsustada eelsoodumust erinevate kasvajate jaoks. Näiteks täna me räägime rinnavähist, aga tegelikult osatakse sama teha ka jämesoolevähi, eesnärmevähi puhul ja tegelikult see teadmus aina laieneb. Nüüd Eesti andmete puhul baasil me võime näidata, et meil on umbes 2% on meil rahvastikus monogeenseid mutatsioone ja polügeenne risk, mis on kõrgem kui rahvastiku keskmine ja võiks olla aluseks varasemale sekkumisele, need on umbes 20%. Mis nende vahe on? Selgelt näha, et ühte on rohkem kui teist ja teiseks nende ka analüüsimine on erineva maksumusega. Nii et me kogu aeg peame arvestama seda ka, et mida üks või teine uus meetod meile kaasa toob ja kas see on üldse kasutusele võetav. Sageli küsitakse, et aga me ju teame, et monogeensed mutatsioonid tõstavad oluliselt riski haigestuda rinnavähki, eriti siin brakamutatsioonid. Aga kui me vaatame, et kuidas siis panna neid võrdlusesse, et kui suur on siis see riski olulisus polügeense riski korral, siis võib-olla need skeemid, mis siin on või graafikud, neid on natukene raske jälgida, aga ma panin nad siiski kokku, et näidata, et need keskmise riski monogeensed mutatsioonid, näiteks kui me võtame CHK2 ja jaotame polügeensete riskide alusel oma rahvastiku sellised protsentiilideks, siis me näeme, et monogeensete mutatsioonide puhul on umbes 20% see risk ja kui on kõrgem polügeenne risk, siis see on sama väärne.
sama olulise riski põhjustajaks kui need keskmise riskiga pärilikud geenid. Et seda natuke illustreerida, siis püüdsin siin slaidile panna selle, et näiteks kui me võtame, jaotame nüüd selle rahvastiku nendeks protsentiilideks ja võtame sealt näiteks kõige kõrgema 1%, see tähendab seda, et enamus 99% naistest rahvastikus, neil on väiksem risk haigestuda rinnavähki, aga see 1% naisi, kellel on väga kõrge risk, see ületab juba 35-aastaselt keskmise 50-aastase naise riskileve. Viimased 4-5 aastat tegelikult on, ma ütleks nii, et väga palju paranend see teadmus polügeense riski kasutamise kohta. Need kõik on väga detailsed analüüsid, mis on tehtud. Ma tooksin võib-olla 2 uuringut, mis on publitseeritud ja kus on vaadatud, et kuidas tegelikult riski tase muutub, kui me paneme kokku nüüd monogeense ja polügeense riski. Sellepärast, et meie eesmärk, kõik te teate ju, et rinnavähil on palju riskifaktoreid. Ja väga hea oleks, kui me saame ühte mudelisse panna kõik riskifaktorid ja arvutada välja, mis on see kogu risk. Ja seda püütakse ka teha, näiteks siin rootslaste uuringus on kasutatud sellist mudelit, mida geneetikas kasutatakse Boditsia, täna GAN-risk, kuhu on pandud siis need erinevad riskid kokku ja leidud see tulemus. Ja tegelikult, mis on leitud, on see, et polügeenne risk, et see on praegu kõige olulisem edasiminek, mida peaks arvestama ja see võimaldab kasutada riskide põhist kihistamist rahvastiku hõlmavas rinnavähi sõeluuringus. Me oleme Eestis loonud viimastel aastatel teadmust ja oleme seda tegemas praegugi. Tooksin välja meie ühe uuringu, mis me tegime kliinikumi juhtimisel, kus me võtsime 2 mudelit, võtsime rinnavähi kõrval ka südame veresoonkonna haigused ja töötasime välja, kutsusime uuringule terved naised, kes kuulusid kõik sinna 5% kõige kõrgema riskiga protsentiili. Võtsime geenivaramust need andmed ja kutsusime naised uuringule. Neid naisi oli 1000 ja meie peamine eesmärk oli seal tegelikult vaadata, kas need naised tulevad, kuidas nad saavad sellest infost aru, kuidas arstid võtavad vastu selle protsessi, kuidas nad nõustavad, palju me leiame nende hulgas monogeenseid mutatsioone. Ühesõnaga, me vaatasime palju asju ja meie üks eesmärk oli pakkuda välja teenuse mudel. Ja me pakkusime välja, see on selline kena nagu vereringet meenutav skeem, aga me pakkusime välja seal ka siis teenuse mudeli, kuidas võiksid siis need kõrge riskiga naised saada käsitletud. Me tegime ka kulutõhususanalüüsi, ja mul on hea meel, et täna Tiina Österman räägib juba peagi käivitatavast teenusest, kus tegelikult on võetud selle uuringu tulemused põhimõtteliselt aluseks. Ja me leidsime, et Eestis on võimalik päästa 14-22 elu, kui me sellise mudeli kasutusse toome. Praegu me teeme Tartu Ülikooli kliinikumi ja kliinikumiga uuringut, mis on tegelikult 3 riigis. Ja tõesti me ei uuri enam seda, kas võtta see polügeenne risk kasutusse rinnavähi ennetusel või mitte, vaid me uurime, kuidas seda teha. Ja siin me esimest korda kutsume tegelikult uuringusse täiesti terved naised, kes ei ole geenidoonorid. Ja see on väga huvitav näha, kas siin on ka mingeid erinevusi sellest, et tõenäoliselt need inimesed, kes on kunagi geenidoonoriks saanud,
neil on väike selline eelhäälestus selle suhtes. Nad on juba enne oma nõusolekut andes tutvunud infoga ja neil on mingid ootused. Aga siin on täiesti terved naised, vanuses 35-49, Rootsis nooremad. Ja meie uuringu peamine mõte on selles, et aru saada, kuidas me ikkagi peaksime seda kasutusse tooma, mis need mudelid oleks, mis oleks need optimaalsed soovitused, mille alusel või millega siis hakata neid naisi käsitlema. Ja samuti me teeme kõikides riikides ka kulutõhususanalüüsi, mis on täiesti möödva pääsmatud selleks, et veenda otsustajaid, et seda teenust kasutusse tuua. Meil on ka esimesed tulemused Eestist. Selle korralduse kohta ma ütleks veel seda, et tegelikult meil on üks oluline asi, mida me selles uuringus ka uurime. Ma panen isegi korra tagasi selle slaidi. Oi, tagasi ei saagi, ja saab küll. Nii. Et üks oluline asi, millele ma tahaks tähelepanu juhtida, ikka mitte tähelepanu juhtida, vaid välja tuua, on see, et me seekord tahtsime näha, et kuidas erinevates keskustes on võimalik pakkuda sellist teenust naistele. Me kaasasime Eestis perearstikeskuse, Rapla perearstid. Me viisime selle teenuse apteeki ja ka siis ülikooli kliinikumi rinnakabinetis toimusid vastuvõtud ja digitaalne siis uuringusse tulemine ja info saamine ja kogu protsessi läbiviimine antegeenese digitaalsel platformil. Ja tegelikult ma võin öelda, et selles uuringus oli üli suur tung ja see oli meile üllatuseks, et näiteks antegeenese veebi siis registreerumine täitus 2 päevaga ja meil tekis järjekord. Kõikides teisest keskustest oli sama ja pigem jäi nende inimeste või nende naiste kaasamine selle taha, et pidi ju vastuvõttu aegasid planeerima ja seda ei saanud teha 1-2 päevale, vaid see võttis aega 2 kuud. Ja mis oli meie jaoks tegelikult väga üllatav oli see, et ka Rootsis kõik need 800 naist kutsuti ainult digitaalselt, nad tegid kogu protsessi digitaalselt ja seal tekis sama olukord, et väga suur huvi oli selles uuringus osalemise suhtes, mis on ka hea indikatsioon. Meil on ka esialgsed tulemused. Võib-olla kõige olulisem on siit välja tuua see, et me leidsime 124 naist sellest 800-st, kes nad kõik on nooremad kui praegune sõeluuringu iga ja nemad oleks pidanud või peaksid alustama sõeluuringut juba sel aastal. Me leidsime ka 72 naist, kellel tehti monogeensete mutatsioonide analüüs, me leidsime seal ka 5 monogeenset patogeense variandi leidu. Tahaks teile ka tutvustada neid tulemusi, mille me saime uurijate tagasisidest. Me küsisime ka uuritavatelt rohkelt informatsiooni, kuid võib-olla see, mida varem pole küsitud, on see, et kuidas need, kes siis nõustasid neid naisi ja kes viisid seda protseduuri läbi, kuidas siis on nende tagasiside ja mis olid kõige olulisemad võib-olla mured ja küsimused, mida naised esitasid. Mul endal on see väga ele, siin ma vaatan. Ja testieelne konsultatsioon, mis oli meil üles ehitatud niimoodi, et apteegis, perearstikeskuses ja kliinikumis oli see siis kohal viibides, antegeenes oli see digitaalne ja nii, et need enamus tulemused on siis nendest kohtadest, kus oli kohal uuritavad ja testieelsel konsultatsioonil küsiti kõige enam selle kohta, misukesed on edasised uuringud, misukene on tulemuste saamiseks kuluv aeg ja mis on kasu.
küsiti ka selle kohta, kust saab uuringutele, edasistele uuringutele saatekiri ja kuhu pöörduda. Kui me võtsime kokku nende uuringute tulemused, siis me nägime, et umbes 2/3 vastajatest olid need naised, kesel oli kõrgem risk. See tähendab, on täiesti selge. Nende huvi on see, kuidas liikuda edasi, kuidas ma saan kasu. Sest tegelikult on sageli küsitud, et okei, ma saan oma riski teada ja mis siis? Loomulikult, riskist pole ainult, riskiteadmine ei anna otsest kasu. Kasu ja väärtus tekib siis, kui me suudame pakkuda selle teekonna, kuidas liikuda edasi. Kuigi ma tahaks kindlasti välja tuua selle, et te olete ju ilmselt kohtanud patsienti või see on juba vana klišee, et kui patsient läheb ära ja ei saa retsepti või diagnoosi, et siis ta on ikka natuke pettunud. Ega geeni info saamisel on sama lugu, et kui tuleb inimene, kes saab oma riskid teada ja tal on kõik need riskid, mida hinnatakse madalad, siis ta tunneb, et ta polegi nagu mingit väärtust saanud. Ja või vähemalt sageli on see nii. Seetõttu see on ka asi, millele tähelepanu pöörata, et see on positiivne tulemus, et teil pole riske. Mis valmistas raskusi nendele uurijatele, kes siis pidid pärast testi konsulteerima neid kõrgeriski, suuvaldavalt kõrgeriskiga naisi? Ja siin me saime enda jaoks väga olulise informatsiooni. Ei saa öelda, et me seda ei teadnud, aga me saime nagu sellise korduva info, et see, need on küsimused, mida sageli küsitakse. Me peame seda paremini seletama, näitlikustama, kasutama erinevaid võimalusi digitaalselt, et esiteks naised saaksid aru, et risk ei ole diagnoos, et mida see tähendab, missugused on erinevad riskid, kuidas seda hinnatakse ja võib-olla üldse mõtlema, kuidas me täpselt ikkagi seda infot naistele edasi anname. Üks oluline publikatsioon, mis sellel aastal ilmus, on soomlaste poolt läbi viidud uuringu tulemused, kus nad tegelikult leidsid samu asju, mida meie oleme leidnud, aga vaatasid ka seda siis reaalsetes sõeluuringu tingimustes ja nad leidsid samamoodi, et on võimalik leida üles kõrgeriskiga naised, neid tuleks kutsuda varem sõeluuringule ja üks oluline leid, mis neil oli, on see, et me praegu ju skriinime sõeluuringutes naisi 2-aastase intervalliga ja ka meil selle Eesti uuringus, mis meil oli, me arutasime seda, et aga mida teha intervall vähkidega ja nemad leidsid, et kõrge riskiga naiste hulgas on ka intervall vähki rohkem. See, et me kliinikus, me näitame, et kliiniliselt on otstarekas kasutada, sellele eelneb polügeenset riski ja geneetilist riski tervikuna, sellele eelneb tegelikult see, et kuigi me teame neid riskiskoore, siis on vaja, et need oleksid usaldusväärsed, et need oleks arendatud edasi geenitestideks ja annaks soovitud tulemuse. Vajalik on läbida analüütilise valiitsuse, kliinilise valiitsuse etapid, rakendada neid uurida kliinilistes süsteemides ja alles siis me saame tõendeid, et nad on kliiniliselt kasutatavad ja kindlasti rakendamise printsiibid on need, et neid tuleb tervishoiuteenustena rakendada tõenduspõhiselt kliinilise kasulikkuse ja väärtuspakkumisega ja vastavusest tervishoiu regulatsioonidele. Me oleme ettevõttes Antegenes arendanud geenitesti, mis on sertifitseeritud C-märgisega ja tegelikult üks selline väga hea kvaliteedikontroll ongi see, et kas sellel testil on see märgis või mitte või on ta vastavalt arendatud. Selle testi baasil oleme me publitseerinud ka artikli, kus me näitame ka seda, kuidas on võimalik siis anda soovitusi selle testi põhjal.
Ja ma lõpetaks oma ettekande sellise koondslaidiga, mis võiks olla ühtlasi ka selline sõnum kojuvõtmiseks. Et kuidas me siis ikkagi saaksime kasutada neid teste? Me räägime ju väga palju just rahvastikupõhisest sõeluuringust. Miks me räägime sellest? Sellepärast, et seal on kõige rohkem, selle mõju tegelikult oleks nagu kõige suurem, kui me suudame selle muuta efektiivsemaks. Aga tegelikult on võimalik ju kasutada seda teadmust, neid teste ka üksikteenustes. Näiteks on kolm tõendatud sellist kliinilist mudelit või kliinilist kasutusvõimalust, mida tegelikult võiks kasutada juba praegu. Üks on see, et meil on geneetika ka tegelevad personaalse vähikliinikud, mitte personaalse, vaid perekondliku. Ja seal on meil naised, kellel perekonnas on vähk, kellel uuritakse mutatsioone, aga ei leita ja seal on võimalik kasutada. Siis on võimalik kasutada üksikteenusena opportunistlikus screeningus, mida praegu ka me koostus haigekassaga pakume, tervisekassaga vabandust, ja rinnavähi siis rahvastikupõhistes sõeluuringu programmides, kuhu Eesti on pioneerina maailmas liikumas. Aitäh! Aitäh, Krista, väga põneva ja põhjaliku ettekande eest. Et kas saalist on üks kiire küsimus seal taga? Jätame. Tervist, suur tänu. Olen Alar Veraksic Tartu Ülikoolist. Ma esitaks kolm kiiret numbrilist või kiiret küsimust. Kui suur on nüüd rinnavähiga patsientide seas nende osakaal, millel on mingit laadi geeniline eelsoodumus, eelkõige siis, et monogeensed. Teine on see, et mis on see põhiline vallandav faktor, kas on teada, mis on üldiselt rinnavähi põhjustajaks. Ja kolmas, kas on mingisugune vallandav faktor, mis spetsiifiliselt võiks nagu vallandada just nimelt geneetilise eelsoodumusega patsientidel selle haiguse? Tänan. No võibolla ma oskan koondina vastata siin, et üldse pikka aega on arvud, et see on umbes 20%. See tegelikult natuke on suurenend, et geneetiline komponent, vaatasin ühte ettekannet, viimati oli kuni 30 ja ma arvan, et see teadmus tegelikult ka suureneb, et kas see jääb selliseks protsent või kuhu ta täpselt, kui me saame rohkem infot ja rakendada neid uusi meetodeid, siis kindlasti see täpsustub. Seda, mis vallandub, kindlasti neid riskifaktoreid on ju, ma nüüd peast ei oska öelda, aga üle 10 ja see oleks väga huvitav, kui me jõuaksime personaalmeditsiiniga kunagi sinna, et meil oleks võimalik ka personaalselt hinnata seda, et näiteks missugused need sellised, noh, kas või ütleme, psühholoogilised komponendid, mis põhjustavad vähi enneaegset teket. Aga üldiselt praegu on leitud, et nendest riskifaktoritest, mida osatakse hinnata, on ikkagi geneetiline komponent kõige olulisem ja see on ka see põhjus, miks nendes kombineeritud mudelites, scan riskidest, millest ma rääkisin, kus tegelikult need muud riskifaktorid ei ole teinud oluliselt paremaks seda või täpsemaks seda riski siis taset. Mul on kaks lühikest küsimust. Esimene küsimus on see, et kui sa räägid polugeensetest riskiskooridest ja kõrgest riskist, et ütle mulle see risk numbrites, mida sa hindad nagu kõrgeks riskist selles kontekstis? No praegu nii, et Eestis me oleme võtnud selleks tasemeks, no Rootsis meil näiteks praegu me räägime, et 1,5 korda kõrgem risk kui populatsioonis. Ehk siis kuni 30 eluaegne risk umbes 30% haigestumiseks. Ja teine küsimus on see, et kui me räägime nagu nendest jälgimiskeemidest ja sellega seoses nagu screeningu vanuse muutumisest,
et kas on tehtud ka niisuguseid kalkulatsioone, mis võrdlevad nagu neid olemasolevate screening programmidega. Sest ma eeldan, ma olen absoluutselt veendunud, üle maailmselt on need screening programmid ju nii meditsiiniökonoomika poolest kui kõik hinnatud, et see kogu küsimus ongi see, et millist kokkuhoidu see geneetika annab, sest mulle teadaolevalt ei ole praegu olemas ühtegi geneetilist testi, mis ütleks sellist, et see inimene ei vaja absoluutselt jälgimist. Ja kogu see võrdlus käibki olemasolevate programmidega. Aga ma ei ole kuskil ühtegi artiklit näinud, mis ütleks, et see annab kokkuhoidu, et need spekulatsioonid on alati nendes polügeensete riskiskeemide niuksed sloganlikud natuke, et jah, et teoreetiliselt me näeme kõrgemat riski, aga et milline see kokkuhoid tegelikult on. Me oma uuringutes tegelikult praegu teeme 3 seda kulutõhususanalüüsi. Teeme Norras, Rootsis, Portugalis ja Eestis ka. Eestis me oleme korra juba teinud, aga selle, no alati on selles mudeldamises on alati see, et kuidas sa selle mudeli teed, eks ju. Ja praegu me... Kas need selle Eesti tulemused on muidu avaldatud? Eesti tulemused ei ole avaldatud ja kahjuks seda ei publitseeritud, kuigi materjali oli selleks küll, aga me oleme näiteks praegu esitanud abstrakti Euroopa inimese geeniühingu aastakonverentsile Berliini, kus meil on Eesti andmed. Me oleme publitseerimas Norra andmeid ja näiteks Norra andmete puhul ma tooks välja selle, et me võrdlesime, kuidas siis see meie pakutud mudel on tema kulutõhusus, on võrreldes praegu kasutusel olevate meetoditega siis emakakaela vähiennetuses, ehk APV testimisel ja ka siis kolorektaal vähi avastamisel. Ja me leidsime Norras, et need kulud, ta on umbes sama kulutõhus kui need, mis ma enne nimetasin, juba kasutusel olevad meetodid, aga tegelikult, mida me oleme näinud, ausaldades me oleme päris targaks saanud nüüd juba nende kulutõhususanalüüside tegemisel, sest et alati on seal küsimus selles, misukene on see tulevane teenus, mida sa välja pakud. Ja kui nagu kulutõhusaks õnnestub see teha näiteks, pole mõeldav, et me sõeluuringus kutsume kõik naised, kellel on kõrge rist, meditsiinigeneetikute kabinetti konsultatsioonile. Ja tegelikult me oleme näinud, ma mõtlen testi eelselt, ja me oleme näinud, et see pole ka vajalik oma nagu praktilise kogemuse oleme sellest saanud. Ja need publikatsioonid on Kairit tulemas ja me publitseerime kindlasti ka kogu selle Bright uuringu Eesti aru tulemused, ka see on esitatud sinna sama Berliini konverentsile abstraktine ja vastu võetud ja need tulevad. Nii et, tänu, Krista. Peame praegu kahjuks edasi liikumest aegsurub peale, aga kohvipausi ajal on kindlasti võimalik seda diskussiooni veel jätkata. Nii et suur tänu veel kord.